Ndife a Kwezi Buses pamene tikupitirira kukupatsani maulendo abwino. Kuyambira pa 1 May 2020 sitimayimanso ku Mbowe Filling Station. Ku Blantyre timanyamukira pa Old Shire Bus Lines, ndipo ku Lilongwe kuyambira pa 1 May 2020 tidzinyamukira ndi kutsikira ku Gateway Mall kokha. Nthawi zonyamukira basi ndi 7:30 mmawa, 1 koloko masana komanso 4 koloko madzulo. Mukafuna kudziwa zambiri, tayimbani foni pa nambala izi: 0886 780 355 kapena 0886 780 356. Kwezi Buses, miles of smiles to your destination. Aa, kalata inachoka kumudzi ku Malawi. Obwande, mukuti chani tsopano? Achimwene, landani moni tsiku lalero kuchokera kwa abale anu kuno ku Nyasalande, dziko limene nthawi ina yake tinkauzana kuti ndilakukha mkaka ndi uchi, koma pano kaya kukha chiyani kaya. Komabe tili bwino, sitikudandaula ayi. Zinazo, monga momwe ndimanenera nthawi zonse, tinafika pozolowera basi, sitionanso chinthu chachilendo. Amati ndikuninkheni moni akhweze Courier, njira yamakono komanso ya msanga kwambiri yotumizira katundu kwathu kuno. Katundu angachuluke bwanji, amakafika ndithu mu nthawi yake, ndipo onse otumiza katundu kapena olandira amadziwitsidwa kudzera m'mauthenga amathenifolo ya m'manja. Za masiku ano achimwene, Khweze Courier, kuphweketsa kutumiza komanso kulandira katundu kwathu kuno. Ndadzuka mmawa kwambiri kuti ndikulembeni kalata ine achimwene anga okondeka. Zambiri zikuchitika monga mwa nthawi zonse, komanso zikuchitika mwachangu kwambiri. Kampeni yafikapo achimwene, anthu akuoneka kuti tsopano ayamba kuthamanga. Sabata yatha ija ndidadandaula kuti mwati kampeni ya ulendo uno ndiye ayinso zikuoneka ndi zozizira choncho, koma pano anthu akutulutsana thukuta, ena akumaziona akumbwita, ena akumaziona zitayera, ena ayambapo kale kuyimika manja amvekere eyi iyayi ndi mmene zochitikiramu ayi zabwino zonse magaye, pamene ena ndi ayambapo kumene kuthamanga. Ndimakamba mukalata yanga ija kuti amene akumachita zonse zotheka kuyesetsa kuti masankho asachitike kuno akuyendera gemu yopoyira ndipo akungotaya nthawi chabe. Ndiye zikuoneka kuti ayi zidamveka ndithu, anthu tsopano akuoneka kuti ayambapo kuthamanga, azindikira kuti ngatitu ndikufa kuli bwino tife koma gulumwa lili m'manja. Obwera kudzatola thupi adzanena kuti komatu munthuyu anayesetsa, taonani wagwa gulumwa lili m'manja, amafuna kuti mwina adzigendatu ameneyu. Monga mwa nthawi zonse achimwene, mu nthawi ya kampeni kutuluka nkhani zosiyanasiyana, komabe ife anthu akumudzi kuno ku Chikumbeni zina zinazolowera amwene, sitimazionanso zachilendo. Anthu akwathu kuno nazolowera basi, ngakhale adalangizidwa kuti komatu tikupemphani kuti kampeni ya ulendo uno ikhale ya mfundo, ayibe sakumva, yangolowa magemu basi, kugemulana kokhakokha. Ena kumanena anzawo kuti hayi akuchita malonda amphaka kaya, akuti akumayenda kumankanama mema anthu kuti heyi tanyamula tanyamula mbuyawo chona mvimvimvi pusi paka amagwira makoswe komanso udzudzu ali nthumbamo, simungathe kumuona komabe muguleni mukatsekulira ku nyumba kwanu. Anthu kumadabwaso kuti kodi zikukhala bwanji zinthu zakezi? Malinga ndi makosana amene akupanga ndalewo, kumakhalatu kunenana amvekere tulutsani wanuyo timuone. Ngati ali wamtali, ife wathu ngwamfupi. Kuno kumudzi kuchikumbeni sitikudziwa kuti anthu akuyendera itiiti, koma ndithu imeneyi imakhalanso yotibalalitsa kuno kumudzi. Akamakamba, akumakamba ngati ili ndi zoona, koma ena afe amene tidabadwa padzana komanso taonererapo zisankho zingapo, tikumadziwa ndithu kuti za nthawi ya kampeni izi zomanena kuti kodi bebeyo akuyenda ndi dengu la mandasi, aphika mandasiwo ali kuti, akubisalabe mwina, kapena ena akayikizanso mantha mwa munthu wamkulu kuti big osayenda ayi, mafana achipongwe aja anakuthamangitsa ndi miyala aja akubisalanso chapena pake, ndiye osakachita kwayamba dala big. Kukumakhala kulankhula dzipongweto anthu wanu akubisala chani monse muja, abindikira nyumba muja, zikukhala bwanji? Zamtopola zenizeni, zongofuna kuti winayo avumbuluke kumene akubisalako basi. Pachatu musamayiwala chimwene, manyasa amakhala mtopola. Kaya anthu akumudzi kuchikumbeni kuno pena paketi kumaonatu kuti mwina mwake anyamata amtambontambo akuchitira dala zinazi, mwina ndi njira yawo imene adagwirizana ulendo uno yochita kampeni. Anangowauza adzadzi kuti mtima m'malo adzadzi, inuyo tamamwani tii, ntchito tigwira iyi. Kapenanso mwina asungira ngati joka kuti anyamata amwazikane kaye, aliyense kuthamanga payekha, ndipo kenaka munthu wamkulu adzangovumbuluka ngati Schwarzenegger modzidzimutsa. Chilichonse chikhoza kukhala chikuchitika, ndiye mwina osamaneneratu kumatha mawu kuti sitingalole iyayi, sitingalole ife malonda amphaka omatigulitsa muchiguduli, anthu ndikumakanika kuti amuone poopa kuti angayambe kuwathawa. Ndikudziwa kuti mwina mwake mudzifunsa kuti kodi obwande, kodi ndiye imeneyi ingakhale njira yanji yosungira joka m'manja kumadikira nthawi? Inu simunamvepo kuti anthu joka amatha kuwafira ali m'manja? Kaya zimenezi ndi zimene tikupenekera nditi nzeru tathu toperewerati. Nanga tinganene kuti munthu wamkulu waganiza zobisala chifukwa chani? Achimwene, sitikufuna kuti tidzinena nawo zimene anthu ena ake akumakamba zija kuti ndikisivire yakhalitsa munthu wamkulu pansi, nthawi zonse akamagona akumaota zomwezo, ndipo usiku akumadzuka kuyima pa zenera ya nyumba yachifumu ndikuyang'ana ku msewu ndikumafunsa kuti bwanji apita anyamatawo. Kwa ife obwanda akumudzi zimenezi timangoona ngati ndi ndale chabe. Onse amene akumakonda kulankhula zimenezi akumayankhula chifukwa cha ndale basi. Nthawi ina yake mu mpira, matimu awiri woopana kwambiri akati akufuna kusewera mpira limodzi, ndiye kumakhala zolankhula zosiyanasiyana. Mukudziwa kale inuyo achimwene, nthawi zina ena amakhala ngati anzawo akwaopa kwambiri, amvekere timu yathu sitikudziwa kuti zikatithera bwanji, anyamata ambiri ndi ovulala, komanso goloboyi wathu watopa, komanso ali ndi mantha, gemu imeneyi ikuoneka kuti ikhoza kukhala ya ujaja basi. Ndiye chimene chimachitika chimakhala choti enawo ngati sachenjera amatha tsopano kuyamba kukhala pa chintambasale ndi kumadziwuza kuti aha, akuti bwanji mapuleya awo avulala, ndiye goloboyi wawo akuti bwanji ali ndi mantha komanso atopa, basi amenewa tikawakhalira amenewa, imene ndi yathu basi, akuluakulu kazikazingani chimanga basi tidzidya, mpira uwina wina kale uwu. Inu ndikuyambapo kazinga chimanga kumadya, osadziwa anzanu amangonena ndi cholinga choti mukomedwe tsiku la masewera ampira, koma ndiye kumakhala kuvinitsidwa gule wa aphodo, inunso kumadabwa kuti akuluakulu zikukhala bwanji kodi, pozazindikira kuti inali pulani, amatinamiza. Too late, mmenemo mukumapuma ngati abakha. Unyamata otambala ndi onzawo ochibagera ndi ena asakomedwe kukhala pa chinkondwa ndi kumati basi tawoloka ukenani ulendowu. Mwina nkutheka zikuchitika ngati za mpira, adzadzi pumani kaye, anthu adziona ngati mwatopa mulije mphamvu, kwinaku pansipansi tikuwatibula, ndipo tsiku likadzakwana adzaone mazangazime. Paja timalankhula ngati odzimbuka, nanena kale mukata yangapita ija, koma ndithu tsiku lina lake kupanda kusamala aja amakonda kumanena kuti obwande mkamwa mwanu mwachabe akhoza kudzanenanso malangizo oti aulere awa. Zolimbikira kuti wabisala akutiopa, atuluke, atuluke, atuluke. Tisamangomva bebe akutiuza kuti andituma ndidzakupatseni moni. Akutuma ndani? Tiwadziwe, tiwadziwe, asakhale ngati chongopyezerana kuti heyi, musayekeze kugwira umu, muli mamba akulumani. Ena ake ndithu ngati sasamala akhoza kukomedwa kuti anazo nthawi. Nthawi ino ndiyolimbikira kutipula basi, zinazo zooneka. Akubisala kaya sakubisala, it's okay. Balaman, Balaman, utatu lero, utatu wamva iwe. Tata, ine wanu kuno kumudzi ku Malawi, abwande amavuta kunyasalande sungamvetse. Ife a Kwezi Buses pamene tikupitirira kukupatsani maulendo abwino kuyambira pa 1 May 2020, sitimayimanso ku Mbowe Filling Station. Ku Blantyre timanyamukira pa Old Shire Bus Lines, ndipo ku Lilongwe kuyambira pa 1 May 2020 tidzinyamukira ndi kutsikira ku Gateway Mall kokha. Nthawi zonyamukira basi ndi 7:30 mmawa, 1 koloko masana komanso 4 koloko madzulo. Mukafuna kudziwa zambiri tayimbani foni pa nambala izi: 0886 780 355 kapena 0886 780 356. Kwezi Buses, miles of smiles to your destination.